Аньяслӧн гаж быд во нуӧдӧны Россияса уна регионын, нӧшта и суйӧр сайын 2012-ӧд восянь. Сыктывкарын чукӧртчӧны ӧкмысӧдысь нин, кыкысьсӧ «Единая Россия» ютыр инын. Артмӧ тайӧ ютырлӧн йӧзкостса программа «Единая Россия» аньяслӧн ӧтмунӧм уджтас подулын. Такие мероприятия очень добрые, позитивные. Татшӧм аддзысьлӧмъяс шонтӧны сьӧлӧм да котыртӧны, и ёна колӧны аньяслы. Юргисны кывбур да сьыланкывъяс. Нӧшта аньяс петкӧдчисны киӧн шенасьӧмӧн сьыланкывъясӧн. «Дэви» нима студияысь олӧма нывбабаяс ветлӧдлісны мича платтьӧясӧн. Бӧрын вӧлі биа петкӧдчӧм. Уджаліс и фото вӧчанін. Медся тӧдчанаӧн лоисны мастер-классъяс ароматерапия да чышъян кӧрталӧм кузя. Про День женственности. Женственность лун йылысь ме эг тӧдлы, и со «Единая Россия» ютыр менӧ корис. Кажитчис ставыс: петкӧдчӧм, программа да мастер-классъяс. Гаж помасьӧм бӧрын нывбабаяс дыр на эз разалӧй, сёрнитісны. Быдӧн на пиысь виччысьӧ локтан воӧ Ань лун. Ксения Мишарина, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.